ei ole nakatumist ilma Allahi loata , halba ennet lindudes , öökullides , safarikuus , tähtedest ega kummitusi . Dataiur , mis on dataiur ja millest see oma nime on saanud ? Dataiur on usk halba endesse millegi nägemise või kuulmise tõttu või teatud päevade , kuude või muu sellise tõttu . see on oma nime saanud lindudest , araabia keeles . mõned näited dataiurist . usk halba endesse teatud lindude või loomade nägemise tõttu nagu vareseökull või mustkass usk halba endasse puudega inimese nägemise tõttu . usk halba endasse teatud päevade või kuude nagu safarikuu tõttu . usk halba endasse teatud numbrite tõttu , nagu mõningad pidaga inimesed number kümne suhtes ja nagu läänes ollakse ebaauslikud number kolmeteistkümne suhtes . usk halba endasse millegi katki minemise või maha kukkumise tõttu . usk halba endasse tähtede , tähtkoidu või kohtade tõttu . mis on keelatud detailer ? see , mis motiveerib inimest tegema midagi , mida ta tahab , või mis hoiab teda tagasi selle tegem mis puutub sellesse , mida ta võib endast tunda , kui näeb või kuuleb midagi head või halba , siis selles ei saa teda süüdistada seni , kuni ta sellele erilist tähendust ei omista ja selle põhjal ei otsusta kas midagi teha või sellest hoiduda . kas ta tajur õõnestab moslemi usku ? vastus on jah , sest see nõrgestab tema tavakulit kõige kõrgema allahi suhtes ja tema süda seob end hoopis millegagi , mis ei too talle ei kasu ega ka kahju kas tataür on suurem või väiksem širk ta ? tataür on väiksem širk , mis on vastuolus kohustusliku täieliku tohiidiga . prohvet Muhamed rahul , kui temaga ütles kolm korda järjest et tegutsemine tataüri põhjal on širk . ühes teises hadiitis ütles ta , et ei ole nakatumist ilma Allahi loata ega tearat . mida peaks tegema see , keda ta vaevab tataüri haigus ? ta peaks pöörduma patukahetsuses kõige kõrgema Allahi poole . tema jaoks on sunna öelda , ei ole head peale sinu ja ei ole linde peale sinu lindude ja ei ole jumalat peale sinu . kuidas hoiab esiteks , läbi tõelise tavakuli kõige kõrgema Allahi suhtes , teiseks , tugevdades oma usku Allahi jumalikku tahtesse ja ettemääratusse , kolmandaks teadmisega , et mingi linnu liigutus või muu selline ei mõjuta kuidagi Allahi kuningriiki ega tema tahet ega ettemääratust .